жалғыз үй таудың ішінде тұрасыз, Алтайда ақ қар жабатын, сол анам жаққан түтінге жалғанып тірлік жататын меңіреу еді әлгі күй. Ұқпайды оны ешкім мендей көп, жапанда сол бір жалғыз үй жататын, жалғыз мендей боп ержетіп қара сирағы. Бесік пен ақпан дөңгірген арманға беріп бұйданы алыстап кеттім ол жерден. Жыл бойы жілік сақталып, анам да мүмкін жүдеген мақтана сөйлеп, қат жазып, суреттер салып жіберем. Құдіретай, ана жүректің елеген оны анық кім, достарымен түскен суреттің шетінде тұрып қалыппын. Табағын ашпай түнерген көңілін алан секем кеп, мұңайыптанам біреулер шеттетіп жүрме екен деп, көңілінен кетпей сол бейнем. Түсіне дағы кіріппін, жөңкіп жұрт жыртық жейденмен шетінде тағы жүріппін. Бақыттың бізден есіген айналдым ана сененмін, ортада жүрмін отымен үстіңнен сіңген өлеңнің. Құдайға ғана жалбарымын, құдайсыз қубар оңбаған, көремін өзім қалғанын талассыз тірлік болмаған. Ол жағындағы ұмытпан шетінен түгел айдаһар түйруге әбден құлыққан қызылда қырғын найзалар. Ортағат мені құрметте, итерсең итер орғалы, анама салған суретте ортада тұрсам болған. Ай, рахмет, жақсы.